Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Matuloy ka kading agpalingga itang Gladys, bakit? Wala kay. Apay, ada ka di ipagatang mo? Awan mo't kidi. Sinalodsod ko lang. Dumagasak pa iti pwesto ti gayam ko. Sakbay nga agpalingkiak. Malumto siguro ati panagawid ko. Anya ti aramidom itayin da Julie aya. Binilin nakpi mana pumasyar iti ayan na. No, sa anak abisi. Amang ano adala ang batan na patag nga ibaga nalakay. Kita amot bakit Di ka agpakarabi Nang runak at delikado ti panawon ita. Wen, awan ti pagdanagam. Agawid ak tumutla ang adagos kalpasan ti lakad ko. Pasensya ka no pinaguray ka, Mare. Okay lang, Mare. Maawatak mo't. Adumot nga min ti customer mo, anas ka nga si Kaso, Mare. Italaang manan, Mare. San mo't nga inal daw? Lakom ka di amin dagita naka-display, Mare? Ay, uwan, Mare. Amin ang makitam. Lakok dagita. Di, dakkel mo ti puunam ka dagita, Uwan na, Mare. Nagkapupay itilong ti daduma. Ay, nawaw! Nagingi na mo't gayam ti presyo dagita lakom, Mare. Ay, una, tamayat ti quality dagita, Mare. Sana basta-basta. Agraman basit abag. Ribu ti balor na, Mare. Tulungan nakman kit dingagla ko, Mare. Amok ka, ba nang dagiti daduma agagayem mo iti lugar tayaw? Anyang iti aramidok, Mare. Kasanwa matulungan ka? Aramidan kan a model dagiti plus size a bestida, Mare. Ay, no kayat mo, Anya? Model ko nam? Allah, sa anak mo tasikat, Mare. Amangan nung malugi ka laang mat. Awan mat dakas na, no ipadas mo, Mare. Agpicture ka laang. Kalpasan na, i-post mo iti Facebook. Kan, itag mo ti Facebook page ko. Tapno adu ti makakita. Kita am dagiti ladawan mo, Mare. Bagay mo launay dagiti bestida alakok. Allah, sigurado ka di, Mare? Mamangan mo't no ulbudan naklaang. Ay nawaw, pudno ti ibagbagak, Mare. No makita dagiti babak ng ako marim ti ladawan mo, sigurado amanayunan ti customer ko, Mare. Bareng, Mare. Kastoylangan, Mare. Tulungan nak ngaglako iti online. No adda buyer mo, ibagam nga umay dito'y pwesto. Mang tadak tulat ta iti gunggunam, Mare. Ay, sige, Mare. Sige, kasta ti aramidek. Ay, wan gayam. Alaam to'y isling bag kan may sa bestida. Tapno adda sample mo. Adda may pakitam kadagiti target customer mo. Ni, ala, awan ti ibayad ko kin ka, Mare. Ay, uray di mo bayadanan, Mare. Itad ko alibre. Sukat ti banog mo anang imodal kadagiti lakok. Bag mo ka di daytoy, bakit? Unla kay. Ay no, nagbas Nakangingi naman. Hanggang mo iti 3,500. Hindi ka di madanagan. Saan ko aginatang data? Nangalam nga rog. Intan ni Mari Julie. Agraman ta bestida iti paper bag. Itan niya kumaaga po amang titi kumarim ken ka. Free item ko dagita, lakay. Inalanak ngamin a model kadagiti lako na. Model? Wan lakay. Kita dagiti ladawan nga in-post ko iti Facebook ko. Lako amin ni Mari Julie dagita. Ay nawa. Bagay mo madgayam bagay. Pudnaw, lakay? Walmay. Bagay mo launay. Uray, chabi ka. Natayag ka may. Ay,
Diya ko maumanugot. Taambok sa anak apasok iti standard ti may sa modelo. Ken sa anak asikat. Ang ipilit mo't ngamin ni kumare. Wala, tabagay mo mo't gayam, bakit? Special mo, nagiti picture mo. Hello, Mare. Anya ti bagam, Mare? Mapandag iti kumarik iti pwestom ita, Mare. Nakita da ngamin ti inpost ko aladawan ko. Kaya't da kanumot ti gumatang iti kasjay abistida, Mare. Ay nawaw, nagpartakkan, Mare? Adda-adagos customer mo? Uwan nga rod, Mare. Kunaktumad kan ka? Bagay mo, ti agbali na model. Oray sa anak asikap, Mare. Adumat ti followers mo iti Facebook, Mare. No siyak lang, Mare. Kurang dayjay, No itultuloy mo ti agpost, sigurado ang manayunan day ta, Mare. Dakkel to matibingay mo, no ado ti may refer mo a customer. Naimbag lang, damot maigatang iti bagas, Mare. Ay, uwan kasapulan nga agdiskarti tayo itapanawan. Nakita ni ading mo ti in-post mo iti Facebook, Gladys anak ko. Model ka mo't kaya man. Model ti plus size abistida, nanang. Bagbagay mo, anak ko. Bagay mo launay dagiti bestida nga isusuot mo. Sana madlaw at 30 titawan mo. Kas ka na teenager. Ninanang mat. Bulaan nakpailaan ngamin. Saan ka bulbulaan, anak ko? Ibagbagak lang tipod, no? Kurang lang iti kape day tananang. Saan, anak ko? Alala, agtugaw kayo, ta itimplaan kayo iti kape, nanang. Ay nawaw, anya batan ti kastoy akawas ni Gladys? Masapul nga i-post na pailaang mat. Apet ikaws ni Gladys akaruba, bakit? Kita kasla ginatang na itimol, agraman tibag na. Ay, walang agpaisaw. Agin baba ng manan lakay. Siya, di mo bakit? Agin babak ng adagos eh. Sa bagay, ano tikas tatao, uray out of budget da. Gumatang dalata tapno adamay pasikat da. Kita lang ngamin bakit? Di mo pakibiyangan rin. Ay, awad latambawk. Iti saan nga agbayag? Agrigat da kita lakay. Amangan no may lom-lom da pa'y di iti utang Kita lang ngamin. Di mo pakibiyangan ko na manang. Di ka magayam ti lumabas, Cora. Mabit madlaang tada sa ludsudak. Anya ka di dayjay, Sally. Apayakas di po post ti anak mo iti Facebook. Nagadua ba daw kas kadanya la dita. Sapay madlaw ang inginaan. Ha? Amangan might no naggapo iti utang tinggatang nakadagijay. Saan na aginatang dagijay? Pagalaan na kumangay. Noan niya man ti makitkitam nga ipopost na lako ti gayim na dagijay, Mare. In model na laeng. No daduma, adapay ti maawat na a free sample. No kasta. Modelo matanda dya Gladys. Wen, inala ti gayim na amang model kadagiti plus size alako na. Anya? Kasano ko mga agbali na model na dya ang Gladys kat bilbilan magtabi pa'y. Anya jay kunam? Ay, awan! Panawan kan. Ano pa'y tinaskin nga ramidag. Makapagkatawa talaga lakay. Anya di nakakatawa, aya. Ni Gladys sa bilbilan. Inala ka no ti kumari na amudan. Anya kumaita. Ay na, itikas jay alangana, di na bagay ti agbalin amudan lakay. Unay ka nabakbakatan. Saan mo't nga amin amudal katsikseng.
At dagiti tsabe wano plus size ng bagay dalat tamo piman. Kasano ko mamay bagay kan kwa na, bilbilan ka nga raod. Ay, agsaring ka man si kasalay. San mo na ti bilbil ti sang kay bagam dita? Ibagbagak lang mata, ti aday ti kaunggak lakay. No ibagad ako retretarupam, anya ngay matimariknam. Way, saan ka tsabe? Saan ka bilbilan? Ngam kuretretan takudil mo. At least, Jack, sexy ak iday. Saan akas kiniglades a plus size lakay? Nagado ka mo nga ba bagitan? Di sikan di siksay, sikan di pepektaw. Wala ka man lumapan kayo tayo ti kumari may tabakay. Jakon kayat lakay. Kasanon nagiti bagan bestida nga imodel mo kuma. Ang mga no adaman ng ti ibaga ti bakit akaruba talakay. Ni Nana Sali. Wan, imarmarites na kano abilbilan kan tsabiak. Saan ko kano abagay ti agbalin a modelo. No siyak ti si kabakay. Di mulat ta ni kaskaso. Tinapatag kat adalat ta agurder iti lako yu iti kumarim. Isupay kit din na pagsaksakitan tinakam ko no adaman ng ti manggag ko lakay. Ang sika noon niya ti plano. Iso ti masurot. Useless madlaing agpaiso. No day tapay kit di ti pakay-stressam. Awan matan ti makitkitak nga ipupost na dyan ang Gladys lakay. Ay nawaw. Biyag sa amot tindig Gladys ti bambantayam sika. Wan tagasang banday ta. Model ka no kasjay ti pamagina. Di na bagay ti agbalin a model. Day, tati ka na yung ibagbagam. Makauma ka. Ay nalakay. Saan ama ka ay ayaw iti mata no bilbilan kan tsabi ti model. Naibaga, ta saan amalog iti gayim na. Di ta ka man langin. Nagadong amam. Di ka matimay idilones, mare. Di mo pa'y replyan ti text ko kan ka. Jakon kaya ti agbalin a model dagiti lakom mare. Ay nawaw, apay mat. Nagado ti sao dagiti chismosa iti lugar tayo mare. Di mo latta ikaskaso ida, mare. Sayang mat. Sapay ado dagiti agur-order kan ka. Nasakit mo't ngamin itirik na ti kasjay nga ibagbagada mare. Bilbilan kan tsabi akon kunada mo't tun mare. Ay na, mare. No siyak ti sika, ituloy mo kit day. Di ka agpapektar. Bay ama ustal da, iti nakaro nga apal da. Isupay apa ka istresak mare. Apay ngamin nga istresam ti bagim, mare. Di ka agpaabak, mare. Bay adagiti bashers mo ti ma-stress. Itay pa'y nga urayik ti desisyon mo, mare. Ado ti simbang pet a koleksyon ko idi napalabas alawas. Plus size ti daduma. Mare, anya nga tano gumatang kalaangan iti manikin. May mayat ano si kati mangisuot. Tapno realistic. Kan makita ti husto fitting na, mare. Awan mat ngamin ti plus size a manikin. Puro sexy matyada. O sige, mare. No kasta, ituloy mo ti agmodel ka dagiti lakok. No siyak ngamin, nakutungak malaunay, mare. Awan man langan, mare. I-model ko, tapno realistic ako na, mare. Agya man naklaunay, mare. Mala, agsagana ka nga rudan, tapitsuran ka inton madamdama. Kamot ti lumabas, Gladys. Anya ngay mananta nakasupot ngay nyawid mo. Siguro, bistida mananda kita. Isungag pa iso na nasali. Ay nawaw, komporme matyar aramidam. I-model mo mananda kita. San mo tadakas? No kayat ko ti mangi-model ka dagito ila ko may nana. Iti kastalangam, di ka mabaan. Anya ko matipagba'inak. Tinapatag kat disente dagiti bado nga isusuot ko.
Sa maysa, oray no ibagayo at tsabi kan bilbilanak. At least, bagay ko lat tamat. At dalat tadagiti mayata gumatang itila kumi iti kumarek. Kas kalapimpe man iti kas dangar aramidam. Apay, awan ka din ti kanunyaw. Nana Sally, no awan tinasayaat nga ibagayo, aguli magkailatan. Diyo dadailan ti aldaw ko. Ay nawa, kunak no isardang mong timang imodel iti lako ti kumarin bakit? Api nga datin nyawid mga sampal. Lakay, husto ti kumarek. Rumbang lang nga sa anak apa-apektar iti ibagbagadag iti tattao. Sayang nga agpayso ti maila ko mi iti Facebook no isardeng ko ti agpost. Sapay realistic aladawan ti kayat dagiti customer mi. Gasta, bakit? Di mo ipalubos ang ma-stress ka. Bayam nga isuda ti ma-stress. Wen lakay, nang runa daytaan na nasali. Ay, wen kayam, naalak ti komisyon ko iti kumarek. So, gimatang at itinaiman sa pangrabyanta. Makitam day ta. Maya, ti resulta dar aramidam ba kay? Itultuloy mo lang. Iso pa a source of income mo. No kasta, dakkel magayam ti bingay na kadagiti may lalako daba daw. Asinaw. Ni Gladys a karuba lakay. Nakita ka tin post na iti Facebook. Isumot lang ti naibaga nila kay na kanya kadi na minsan ang nag-istorya kami. Ado kanumot ang tisuki ni Gladys. Sa bagay, manuabulan mo tangar aramidin na dayta. Makitam dayta. Day tao ako na matsabi kin bilbilan. At dati income na. Si Kangay. At dati swildam iti katsitsismis mo. Ni, anya ti raramidin nyo dito'y balay na nasali. Kaya't kaama kasarita iti personal, Gladys. Maipapan iti anya, nana. Ay, pasensya ka na, no inoy uyaw ka iday. Ay, kambali, tikas dyan nga inaramid kaw. Amaw ka na pasagtag tirik nam. Agtugaw kayo pa yatag kape tayo, nana. Ay, saan mo't akape ti gagarak? Kaya't kulaan ti dumawat iti pamakawan mau. Pakawanan kayo laeng no agkape kayo pa'y, nana. Ay, nawaw. Masapul ka di pa'y? Wena, tapno maramanan nyo mo ti komisyon ko kadagiti lakumi iti kumarek. Tauray tsabi ak, effective latamot ti modeling aramidek, nana. Ay, nawaw! Di ka agoy uyaw, liklikam dagiti dakas abalikas, laglagipam akas kadakwada, saan kamot a perpekto. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.